Бүгүн көҥүл тустууга СССР хапсаҕайга Саха СССР спордун маастарын нуучча дуобатыгар маастарга кандидат Дмитрий Коркин аатынан премия лауреата Вячеслав Карпов 68 саан туолла. Быйылгы сылы аатырбыт бөҕөскө ураты бэлиэ ол курдук кини оҕолор ортолоругар Саха сириттэн аан бастакынан СССР чемпионун үрдүк аатын ылбыта биэһэн сыла туолар. Саха сирэ тустууга үрдүк чыпчаалга тахсарыгар улахан өҥөлөөх биллэр спортсмены кытта биһиги корреспондеммыт көрүстэ. Үйэ аҥара анараа өттүгэр бүтүн Саха сирин киэҥ киэлитин өрөгөй төлөннөөх соһуччу сонун тилийэ көтөр. Чурапчытааҕы оҕо спортивнай оскуолатын иитиллээччитэ Слава Карпов бүтүн Сэбиэскэй Союз чемпионатыгар оҕолорго чаҕылхайдык кыайда. Дьэ ол түгэн саха тустуута үрдүк чыпчаалы дабайарыгар чахчы да суолу тэлии, аартыгы арыйыы этэ. Союз чемпионата 1965 сыллаахха Махачкала куоракка ыытыллар. Биэн икки киилэҕэ эдэр бөҕөс Вячеслав Карпов күүстээх утарылаһааччыларын кыахтаахтык сабырыйталыыр. Биллэн туран, маннык кылбар кыайыы тренер Дмитрий Коркинныын дьаныардаах дьарыгынан ситиһиллибитэ. Дмитрий Петровичтыын 64-65 үөрэх сылыгар олох күүскэ дьарыктаммыт. Онно кини мин индивидуально дьарыктаабыта. Өрөбүлгэ Улахан түһүлгэҕэ бастакы кыайыы кэннэ күүстээх бөҕөс түөһүгэр бииртэн биир мэтээл чаҕылыйа оонньуур. Кини көрүөх бэтэрээ өттүгэр сылбырҕатык атахха ойон киирэр, биитэр миэлиҥсэлээн эргитэр, ол быыһыгар өрө көтөҕөн тустар ураты ньымалардааҕа. Ол да иһин чемпионаттартан көмүс мэтээли таһынан бастыҥ техникатын иһин диэн анал бириистээх төннөрө. Олоро за лучшую технику бараҥҥын хоҕуругун тустан ылар буоллахына, эн наһаа түргэнник киһини кыймахын наада. Разы уончалыы үбэчэлии күндэнэн кыйар буоллахына, техникаан көрдөрбөкө хаалаҕын. Ол аата кини толору тустар буолан, ол аата бэйэтигэр кыайарыгар эрэллээх буолан, итинник бириистэргэ тиксэр буолуохтаах диэн Бу төрөөбүт күҥҥүнэн биһиги үлэбит аатыттан эҕэрдэһэм. Күн сирин көрбүт күндү күнүнэн аатырбыт бөҕөскө бу сарсыардаттан истиҥ эҕэрдэ ити курдук кэмэ суох кутулунна. Сөп даҕаны Вячеслав Павлович көҥүл тустууну, хапсаҕайы сэргэ дуобат оонньуутун сайыннарыыга улахан кылааттаах. Ону ааһан тус бэйэм олоххо дьоһуннаах суолу булунарбар кини убайым кэриэтэ сүбэлээбитэ диэн этэр аатырбыт гроссмейстер Александр Азаров. Миигин оҕотун курдук көрөн, сүбэлээн-амалаан, бу барытыгар олох бу билиҥҥээҥҥэ дылы кини миэхэ наһаа үчүгэйдик сүбэлиир. Вячеслав Карпов кэргэнинээн Татьяна Петровналыын иккиэн чурапчылар, биир оскуолаҕа сүүрэн-көтөн, биир кылааска билиини сомсон, кэлин сүрэхтэрин холбоон кэскил тэриммиттэрэ. Быйыл 50 сылбыт. Оскуоланы бүтэрбиппит. Альбина Иннокентьевна Поисеевалыын биир паартаҕа Ахсыс класстан ыла быһа уон биэһи биһити биир класстарбыт. Бары сүрдээх эйэлээхпит. Класснан билин да сүрдээх түмсүүлээхпит. Амарах аҕа, эйэҕэс эһээ уонна саха тустуутун сардаҥалаах сарыалын кытыаста умаппыт дьонтон биирдэстэрэ Вячеслав Карпов иһигэр бүк эрэллээх. Улуу тренер Дмитрий Коркин оскуолата салҕанар, өссө да улахан түһүлгэлэргэ саҥаттан саҥа аат дуораччы иһиллиэ, саха тустуута өрөгөйдүө диэн. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.